You are now muted. Suuret tänud. Et Ingridi hääl kõlas küll väga kenasti, et kas mina ka olen kuuldav. Siis on hästi, siis töötab minu mikrofon ka. Nii nagu Ingrid ütles, olen Mari Tõnisson ja töötan igapäevaselt Tartu HIIE koolis. Haridustehnoloogina küll suhteliselt vähe, enamiku aja siiski annan tunde. Ja minu õpilased on vanuses seal 3-20, sest meil on ka lasteaia osa. Nii et lasteaiaga puutun kokku ka. Siis olen ka veel HITSA innovatsioonikeskuse lasteaede koolitaja, nii et lasteaias olen palju käinud ja erinevaid lasteaedu näinud ja lasteaia õpetajatega palju koostööd teinud ja suhelnud. Aga teemaks on täna mitte ainult e-twinning, vaid lihtsalt projektid samuti ja mida me siis täna üldse jutuks võtame, et millest täna juttu tuleb tunni aja jooksul on teajas, mis see e-twinning on, mis on e-twinningu projekt, häid näiteid, mida ma olen teie jaoks kokku kogunud, kas see on üldse minu jaoks, see tähendab siis teie jaoks, lasteaja jaoks ja miks ma seda võiksin või peaksin tegema, kuidas alusti saada, portaalis teeme juttu, e-twinning.net. Ja olen kokku kogunud praktilisi nõuandeid teie kolleegidelt, lasteaia õpetajatelt. Ingrid juba küsib siin, et kui palju on neid, kes e-twinningu projekti on teinud. Äkki kasutaks nüüd ära selle suurepärase keskkonna võimaluse vasakul pool, seal kus meie nimed ülevalt alla kõik reas on. Seal on üks väikene käsi all, et antke märku, kes on e-twinningu projektiga varem kokku puutunud. Klõpsates käe peale peaks teie nime ette siis käsi ilmuma. Kes on kokku puutunud e-twinninguga? Kas teinud projekti või osalenud? Nii Olga on. Ja mitmed tulevad siit järjest, et vasakul on väike käemärk Maarja, Olga, Piret, Riin. Nõndaks siis mingi osa teist on, aga teile siis tuleb võib-olla osa juttu juba tuttavana, aga esmakordselt kuulijatele siis loodetavasti uus ja huvitav jutt. Aga läheme siis edasi. Kõigepealt ma sooviksingi saada teada, millistes projektides te üldse osalenud olete. Et projekt on siis selline ühekordne, see võib küll igal aastal jälle olla. Ta on tavaliselt suhteliselt lühiajaline, kuigi võib ka pikemajalisem olla. Tihti peale tehakse koostööd, tihti peale osaleb siis mitu asutust ja üsna kindlasti see hõlmab erinevaid õppeaineid või teemasid. Et pange siia jututuppa või siis chatti paremale poole kirja, millistes projektides teie üldse osalenud olete. Omeeniust juba tuleb Kikil ja Kik teeb ju väga palju projekte. Ökokratt ja tuntud projekt. Ja Kikki siin tuleb mitu korda väga hea. Kas keegi Tere Kevade projektis on osalenud praegu käib ja kes Tere Kevadest sellel aastal maha jäi, järgmine aasta liituge, väga tore projekt. Maanteametil ja. Ja üsna tõenäoliselt teete te ka oma asutuse sees projekte, mis on tegelikult hoopiski mitte siis erinevate asutuste vahel, vaid näiteks rühmadega või siis lapsevanemaid seote sellesse, et ka need on tegelikult projektid, et projekte on väga erinevaid. Nii ökokratt tuleb siin veel. Ja nõndaks, et
Tegelikult projekti töö teile võõras ei ole, tuleb välja ja seda oli ka oodata. Aga täna siis teeme sellest juttu, mis see eetvinningu projekt on. Kuna me juba küsisime siin käega, lasime märku anda, et kas olete osalenud eetvinningu projektis, siis tuli välja, et siin 5 inimest 32, kuigi ma tean, et Kongutas istub seal rohkem kui üks inimene arvuti taga ja mitmel pool võib-olla veel, siis vähesel määral olete osalenud eetvinningu projektides, aga täna siis teeme juttu sellest, mis see on. Hästi lühidalt kokkuvõttes on eetvinning õpetajate kogukond, kus saab siis suhelda, koostööd teha ja projekte algatada ja neid läbi viia. Osalevad Euroopa Liidu riigid ja lisaks veel Norra, Island, Šveits ja Türgi. Ja alates siis sellest aastast või tegelikult juba eelmise aasta lõpust ka venekeelt rääkivad ja siis veel natuke kaugemad maad Armeenia, Azerbaidžaan, Gruusia, Moldova, Ukraina ja Tuneesia. Nii et kõik nende riikide õpetajatega on teil võimalik koostööd teha. See on Erasmus Plussi alamprogramm. Olgu öeldud, et Erasmus Pluss on siis endine Comenius. Kui meie teame Comeniust, siis alates sellest õppeaastast nüüd uued projektid kõik on Erasmus Plussi projektid ja ka eetvinning on üks Erasmus Plussi alamprogramm. Seda rahastab Euroopa Komisjon. Kõik see sai alguse aastal 2005 ja väga aktiivselt. Kui algselt oli plaanitud selline väiksem nagu tegutsemine, siis tegelikult on see programm võtnud väga laiaulatuslikud mõõtmed. Ja üle-euroopaliselt tegevust koordineerib European Schoolnet. Ma ütlen veel seda, et siin paremal pool, kus me andsime teada, et mis projektides osalenud olete, et siia võib esitada ka küsimusi. Kui nüüd vahepeal tekib küsimusi, siis mikrofonid on teil kõigil kinni keeratud, et vahele rääkida ma endale siis ei laseks, aga ma jälgin kogu aeg ka paremal pool olevat jututuba, et sinna võib küsimusi esitada kohe, kui tekib. Ma ei pruugi anda vastust kohe hetkel, aga natukese aja möödudes kindlasti. Nõndaks, aga läheme siis edasi. Mis asi siis tähendab eetvinning projekt, kui ma tahaksin selles osaleda? See tähendab seda, et koostööd teevad vähemalt kahe eri riigi, kas siis üldhariduskooli, kutsekooli või lasteaia õpetajad. See tähendab, et kui teie olete Eestis, siis peate leidma vähemalt ühe partneri kuskilt mujalt riigist. Tegelikult on võimalik osaleda ka mitmekesi samast asutusest või mitmekesi samast riigist, aga algselaks alguse saab kõik sellest, et kahe erineva riigi õpetajad võtavad oma vahel ühendust ja algavad projekti. Eetvinningu projekt on üks suur vabadus valida partnereid ise. Valida saab teemat, valida saab seda, kui kaua kõigestab. Valida saab seda, mida seal tehakse, kõiki tegevusi. Kuna see on veebipõhine üldjuhul, siis saab valida ise, milliseid IKT vahend kasutate. Valida saab seda, milline tulemus tuleb ja seda, kuidas kõike avalikustatakse, avaldatakse või siis ka ei avaldatagi. Kuna eetvinningus on nii suured võimalused ja vabadused, siis sellega tegelikult ei kaasne ja selle tõttu just, et sellega ei kaasne ei raha ega aruandlust. Et kui Comeniuseks teavad Comeniuse projektidest, siis sellega kaasnevad rahalised võimalused, reisimise võimalused, aga sellega seoses ka aruandlus, siis eetvinningu projektiga neid ei kaasne. Kuigi pärast teen juttu, et võib-olla võimalusel heal variantil on võimalik tegelikult reisida.
Siis on eDwinningu projektide juures üks tore asi see, et seal on võimalus valeda konkurssidel. Ja kui te konkurssidel silma paistate, siis saada ka tunnustust. Ja see tunnustus just nimelt avaldub siis mõne rahvusvahelise töötoa või konverentsi külastamise näol. Ja üldjuhul, nagu enne öeldud, on see veebipõhine. Kogu tegevus või suur osa tegevusest võib toimuda eDwinning.net veebilehel, aga võib olla ka väljapoole viidud, nii et sellest ma kohe varsti räägin. Kui on küsimusi, siis kindlasti küsige. Tundub, et praegu ei ole, aga läheme siis edasi. Nüüd, et see pilt teil nii väike ei oleks, et see kogu see Big Blue Buttoni aken, mis me nüüd siin näeme, terve see vaade, on nüüd jagatud sellisteks väikesteks akendeks, et paremal pool on jututuba, kes on see esitlus, mida ma näitan, aga need vasakul pool, need, kus me osalejad kõik reas oleme ja minu pilt, et võib-olla need nii tähtsad ei ole. Ma soovitan teil selleks, et näha minu esitlust veidi suuremana, teha seda keskmist akent, nihutada suuremaks. Te saate vasakult äärest, kui nüüd kõigil on samasugune vaade, lohistada akent suuremaks, tõmmata näiteks üle selle minu veebipildi ja osalejate, et siis te saad parema vaate. Sest seal osalejate nimekirjas me rohkem ei toimeta, et meil on oluline, et jututu paistaks ja võib-olla esitlus natuke suuremana, kui ta automaatselt on. Vasakul ääres on võimalik lohistada teda laiemaks. Kas see õnnestub? Kui kellelgi ei õnnestu, et siis proovige vasakult või paremalt äärest ja kõiki aknaid annab liigutada ülevalt äärest. Mul on lahti siis eDwinningu portaal ja see on tegelikult nähtav sarnaselt kõikidele inimesele, sest ma ei ole siia sisse loginud. Selles portaalis on väga palju lugeda. Sellepärast me ei hakka seda üksi pulgi siin lahti harutama, et sellest tuleb juttu täpsemalt koolitustel, mis toimuvad nii-öelda reaalselt koha peal kuskil, sellest annan pärast teada, aga mina näitaksin sellist väga väikest lühikest ülevaadet, et mis asjad seal üldse on. Alustaks sellest, et esimene vasakul pool on avastage, teine on kontakteeruge, kolmas on tehke koostööd ja neljas on täiendage ennast. Et kohe hakkan hästi lühidalt rääkima nendest, aga ees on siis selline eDwinningu portaali avaleht, mis minul on kohe eestikeelne. Kui see teile eestikeelne tulevikus kohe ei ole, siis valige eestikeel. Kui te ei ole muidugi huvitatud, siis jätke see keel, mis te soovite. Ja tulevikus, kui teil olete kasutajad, siis sisselogimine on samamoodi siin. Ja nagu näha, siis registreerumine on siin esilehel kohe. Näha on, kui palju õpetajaid praegu on. No see on mul mõned päevad tagasi tehtud, need arvud on kindlasti muutunud. Kui palju projekte aktiivseid praegu on ja kui palju koole osaleb. 120 000 kooli ja rohkem veel. Aga läheme jupi kaupa. Esimesena võtan avaste. Avastage all on nüüd võimalik teha mitut asja. Väga lühidalt lasen. Et isenesest on võimalik eDwinningust ise ka teada saada. Lugedes kõik läbi, kõik on eestikeelne. Ja kuidas sellest ka osa saada, kõik võite ära lugeda. Siin on kena hulk tööriistu, millest on jutt. Kui te siia klõpsate, siis hetkel te ei jõua seda teha. Et siis kui on hetk aega või siis tulete koolitusele, siis tööriistade all on hulk tööriistu, mida projekti töös vaja võiks minna. On antud läbi aegade välja trükiseid, päris mitmed nendest on tegelikult ainult veebipõhised ja need on kõik siin kirjas või üleval PDF-failidena. Siis on
inimesed räägivad, on seal, kus õpetajad räägivad, kui tore seda koostööd on teha erinevate koolidega ja riikidega. Ja võimalused õpilastele. Et siin on pigem räägitud tegelikult kooliõpilastest, aga võimalik, et leiate midagi ka enda lastele. Järgmine punkt, mis sealt tuleks, on kontakteeruge. Kuidas ühineda kogukonnaga? No, ühinemine käibki selliselt, et lihtsalt hakkate kasutajaks. Ja siin all ma lähen alla enne. E-twinning Plus on nüüd siis selles aastast või eelmise aasta lõpust siis see, kus Aserbaidžaan ja Armeenia ja Tuneesia. E-twinning Plus on siis e-twinningu üks osa. Et nad on natukene, need riigid on natukene siis, nad on teises olukorras kui Euroopa Liidu riigid, sest nemad saavad liituda nende projektidega, mis on siis kahe Euroopa Liidu riigi õpetaja poolt loodud. Et ütleme, et Armeeniaga te algatada projekti ei saa, aga nemad saavad liituda projektiga. Aga see on üks tore koht ja sellest ma räägin. Ja siis ma lasen teil ka hästi väikse sutsukese teha. Sirvige koole ja inimesi ning projekte. Kui ma siia peale klõpsan, siis avaneb seal kaart. Mina olen valinud siin juba Eesti välja, et kui te otsite kedagi Saksamaalt või Poolast või kuskilt mujalt, siis valite nende riigi. Aga mina valisin Eesti riigi ja selle eesmärgiga, et näidata, et Eesti maal eri piirkondades on hästi palju koole. Siin on neid hästi palju üksteisel puntras koos. Aga ka see asutus, lasteaed või kool, kus te pärit olete, on ka siin kaardil. Siia peaks trükkima, näiteks kui ma oleks Puhjast, siis ma kirjutan Puhja, kui ma oleksin kuskilt koerust, siis ma kirjutan koeru, et ei olekski vaja kirjutada koeru lasteaed, vaid saab koeru ja siis sealt saab kohe näha, kas teie asutus on ka kaardil või ei ole. Aga selleks esimene ülesanne, põhimõtteliselt ka viimane teile, vaadata, kas teie asutus on e-twinningu kaardil. Ja selleks nüüd teha täpselt selles järjekorras, nagu ma seal just rääkisin, aga panin kirja ka veel. Lähete e-twinning netlehele, valite kontakteeruge, sealt edasi sirvige koole, Eesti kaart ja sisestate oma asutuse nime ja vaatate, kas teie asutus on kaartil ja kas seal tuttavaid nimesid leidub või mitte. Ja antke teada jututoas chatis siin paremal pool, et kas leidsite oma asutuse või ei leidnud. Mõned ilmselt teavad seda juba peast ka. Ja käega märku andmine. Need, kes nüüd vedasid esitluse suuremaks, et need võivad esitluse jälle siit vasakult äärest väiksemaks tõmmata. Vasakust äärest, et näha, kes käega märku annab. Nii, Railil on kindlasti plaan siis hakata seal kasutajaks, et saada oma asutuskaartile. Et siin tuli nüüd kellelgi, et eelmine töökoht on ja praegune ei ole. Et tegelikult on võimalik ka inimesed töötavad ju mitmes töökohas, et on võimalik ka mitme töökohal tegelikult sinna tulevikus, kui te hakkate kasutajaks osaleda mitme koolialt või mitme lasejalt. Täitsa olemas, mitmel on täitsa olemas. Ega ei olegi vaja öelda kahjuks. Täna õhtuks on. Nii, Puhja leidis ennast. Nii, mõned annavad käega märku siin vasakul pool ääres, et nendel on olemas.
Jah, et ega siis on ju kool ja lasteaed tihti peale, et näiteks kool on, lasteaeda ei ole. Nõndaks. Aga ma arvan, et sellega me saime hakkama ja kui tahab jälle endal akna suuremaks tõmmata vasakult poolt, siis võib seda teha, sest osad asjad tulevad suhteliselt väikeselt, et ma lasen siit edasi. Niimoodi, et päris paljud ei ole, aga varsti olete, ma loodan. Võtan sealt järgmise ja väga pikalt ei peatu. Tehke koostööd algajatele ja ka tegelikult edasijõudnutele, kes juba tegelevad asjaga, on väga häid võimalusi projektikomplektide ja moodulite, ehk siis selliste osade näol, mida on võimalik projekti liita. Et nende, seal on päris pikad jutud ja näited eesti keelde kõik tõlgitud ilusate piltidega, et kellel on kunagi huvi, siis võib alustada täiesti valmis komplektist, et ei peagi ise hakkama nuputama, ei tea mida välja. Aga siin ma vast rohkem ei peatugi. Ja mis on hästi suur osa tegelikult e-twinningus on, et täiendage ennast, et õpetaja on üks pidevalt noor, igavesti noor inimene, kes peab ennast ju kogu aeg täiendama, et kaasajaga kursis olla. E-twinning pakub enese täienduseks õpetajatele väga suuri võimalusi. Üks nendest on ametialased töötoad, kuhu on võimalik samamoodi kõikidel aktiivsetel Eesti õpetajatel saada. Need toimuvad erinevates riikides, tuleb erinevate riikide õpetajate seltskond kokku, seal on teema välja kuulutatud, laste vanuseaste välja kuulutatud ja mitme päeva jooksul toimuvad siis töötoad, kus õpetaja saab teada huvitavatest asjadest olenevalt siis teemast ja välja kuulutatud teemast. Õppimisüritused on ka üks võimalus osaleda. Need on sellised veebipõhised mõnenädased sutsakad, kus samamoodi on palju inimesi koos ja veebipõhiselt jagatakse oma kogemust ja saadakse vastavalt teemale siis teada, mida on pakkuda koolidajatel. Siis on tore võimalus osaleda gruppides, olla grupis näiteks lasteaia õpetajatega või olla grupis, kes on mõne aine õpetaja, mõne aine grupis. See on ka väga suurepärane võimalus. Siis on tore võimalus, siin on nüüd auhinnad enese täienduse ees ja nad on just sellepärast, et e-twinningu projekti tehes võib juhtuda seda, et te satute võistlema selle projektiga, sest partner niimoodi soovib. Ja võib juhtuda, et teie projekt osutub nii edukaks, et saate hoopiski kvaliteedimärgi, mida on antakse nii Eesti sees kui Euroopas. Ja võimalik, et lausa auhinna, milleks siis tavaliselt on jällegi rahvusvahelisse töötuppa võimalus pääseda või siis lausa võiduprojekt koos lastega pääsevad sellisesse suvelaagrisse. Täiendõppest juba oli juttu, aga see täiendõppe koht on, siin on küll praegu veel Comenius kirjas, aga tegelikult nüüd on see Erasmus, et Erasmus plussi kaudu on võimalik õpetajatel samamoodi taotleda tegelikult vahendeid sõita enda valitud koolitustele. Et hetkel selleks aastaks on see taotlusvoor läbi, aga järgmisel aastal jälle. Ja siis veebinarid, et meie oleme praegu siin kõik koos veebinaril, veebipõhisel, et seal Euroopa omal on küll nüüd veidi teistmoodi ja nad võtavad seal mitu korda ühendust, aga idee on sama. Nõndaks, aga läheks siis selle juurde, et kuidas seda kõike alustada. Siin on tegelikult 6 põhipunkti ja mitte ühtegi nendest iseenesest ei tohi ju, ei saa ju vahele jäda, aga alati kõik ei ole ka nii kirja järgi, et kuna e-twinning on tõesti väga suur vabadusi lubav keskkond ja kuskil aru andma ei pea, millest kinni pidama ei pea,
siis põhipunktid mina, mida mina soovitaksin ja olen ise praktiseerinud. Kõigepealt loomulikult peaks hakkama edwinning.net kasutajaks, sest muidu te ei saa nende ressurssidele ligi. Siis varsti näitan ka tutvuda, mida pakutakse, sest väga palju pakutakse juba projekte, kellelgi on juba idee. Või teine võimalus pakkuda ise idee. Mis tahes idee võite välja pakkuda. Ja seejärel, kas hakkate partneriks, soovite hakata ja võib-olla siis teid võetakse partneriks juba kellegi pakutud projektile või siis, kui te ise idee välja käida, on teil võimalik valida partnereid. Vaatate seal siis nime järgi või näo järgi või jutu järgi, et see on suurem vabadus. Seejärel algab projekti kavandamine. Kavandamine võib algul olla väga lühikene, hiljem võib olla tehakse seda põhjalikumalt. Algatamised ei ole väga põhjaliku kavandamist vaja. Seejärel registreeritakse projekt ja seejärel hakatakse ellu viima. Et loomulikult on seal igasuguseid vaheetappe ja lõpetamist ja nii edasi, aga õpetajale ja lastele on tegelikult kõige huvipakkuvam just nimelt selle projekti elluviimine, aga vaataks toredaid näiteid, mida on tehtud ja ma kogusin need näited kokku selle mõttega, et need sobiksid tegelikult suurepäraselt sellised võtted ja ideed ka laste aeda. Esimene näide, see on tegelikult tehtud esimeste klassidega erinevad riigid, Holland, Poola, Leedu ja Eesti, esimesed klassid. Ja kuna esimeste klasside kava on tegelikult suhteliselt sarnane koolides, siis üks kindlasti on ju käeline tegevus, joonistamine, käsitöö ja leppisime õpetajatega kokku teemad ja nendeks teemadeks olid minu maja või minu kodu, jõulud, minu lemmikloom ja minu unistus. Ja sisu oli väga lihtne. Joonistada või teha käsitööd sellel teemal. Isegi ajad me panime paika, nagu näete, see kestis praktiliselt terve õppeaasta. Ja kui midagi oli valmis saadud, siis lisati oma töö virtuaalsele kunstinäitusele, kus pandi juurde lapse töö ja see nimetus, mida laps tahtis panna. Ja siis tuli väga erinevaid stiile seal, kes oli teinud riide peale, kes voltis paperist, kes joonistas arvutiga, kes kännis sisse pliiatsiga joonistatud tööd. Et neid töid oli muidugi oluliselt rohkem, et see on nüüd siin muide lemmiklooma töö, et päris head lemmikloomad, vaal ja elevant ja aga no, lapsed niimoodi ilmselt joonistasid. Kuigi see projekt kestis üks aasta, siis tegelikult selle teostamine oli väga lihtne, sest nagu nii seda tööd õpetajad oma koolis või lasteaias teeksid, ainult vaev tõsta üles need internetti ja lasen korraks selle lehe tagasi. Selle projekti leht ei ole tegelikult mitte seal edwinningu keskkonnas sees, vaid see on tehtud nüüd Wikispaceist, on viidud eraldi Wikispace'i lehele, õigemini on avatud uus leht ja kõik neli õpetajad said uurde pääsu sellele lehele, et nad said üles laadida pilte. Kui kellelgi on midagi küsida, kohe küsige. Aga näitan järgmist toredat näidet. Siin on tore näide selle kohta, kuidas projekt võib olla väga lühikene. See on meie laulame, sina laulad. Pilt on veidi udune, aga mõte on selles, et seal osales mis palju riike. Kõigepealt nad tutvustasid ennast, kuidas keegi, mõni videoga, mõni pildiga, mõni ainult jutuga. Aga see laulmise koht on siin see, et tuli laulda valida välja üks tuntud laul. See on see Old MacDonald ja kõik lapsed oma siis koolis või lasteaias laulsid selle laulu videosse ja antud hetkel siin tundub Soome laste video olema, et
kui me Bulgaaria peal klõpsaksime, siis tuleks Bulgaaria laste versioon sellest laulust. Ja see oligi kogu projekt. Laulda sama laulu, mis tegelikult meid ju, meile kõigile on tuttav või siis õpetate selgeks, kui ei ole tuttav. Ja selle keskkonna kohta, kus see kõik tehtud on, et see koht on nüüd seal Edwiningus end sees. Ekstra on selline koht nagu Twin Space, eesti keeles me kutsume teda mestimisruumiks, kui selline hellitav nimi. Et Twin Space on ekstra Edwiningu sees, iga projekti juurde tekib selline koht, kuhu saab tegelikult kogu materjali nii-öelda kodulehe üles ehitada. Et siin on kasutatud seda võimalust ja selle võimaluse pluss on see, et siin on võimalik panna menüüs olevad asjad, siin vasakul pool menüüs olevad asjad, osad nähtavaks ja osad nähtamatuks või siis nähtavaks ainult projektis osalejatele. Sest mitmetes riikides meil ju samamoodi tegelikult peaks küsima vanemate käest, kui te panete laste pilte või videosid üles. Et siin samas küsida, kui ei ole küsitud, siis te peaksite panema nähtamatuks. Teised projektipartnerid ainult näevad, ka külalisi saab sinna kutsuda, näiteks vanemad näevad, aga siis üldiselt lahtine ta ei ole kõikidele. Et see on selle Twin Space kõige suurem pluss. Kuigi seda saab ka mujal tegelikult teostada. Aga Twin Space'ile on kõigil juurde pääs, kes selle projektuures tegutsevad. Nii, veel üks väga tore näide sellest, kuidas tegelikult projektil ei olegi mitte mingisugust kodulehte, et kõikide projektidega, kui te olete projekti loonud või kuskil osalete, siis tegelikult tekib selline ilus kaart, et nii palju osalisi kui on, et siin on praegu 24 osalist, siis selline punaste joontega ühendatud kaart, kõik osalised on ka siin kirjas, aga ja mestimisruumi saaks siit minna, aga nendel on see tühi, sest kui lugeda, et mis projekti detailidesse on kirjutatud, siis see on saata projekti partneritele jõulukaart paperkujul. Ja sellepärast ei olegi sellel projektil tegelikult ei veebilehte, ega ka mingisugust muud suhtlemist, et kui teil on 24 partnerit ja rühmas või klassis 24 last, siis iga laps saadab oma klassi või rühma poolt, kas siis vanemate abiga või iseseisvalt või koostöös, saadab ühele valipartnerile. Ilmselt peaks seda jagama siis kuidagi kaardi, et see on väga tore. Tore projekt ja seda muide jõulude ajal tekib selliseid projekti pakkumis väga palju, et väga kergesti leiab endale partnereid. Aga muidugi selle projektiga oleks võinud minna veidi edasi, kui nad oleks soovinud, aga see ei olnud muidugi eesmärk, et isenesest oleks võinud mestimisruumi kas või kinnisena panna üles näiteks fotosid sellest, kuidas kaardid tulid. Sest paperkaart saamine ei ole ju üldse tavapärane, pole filmida või kuidas kaarte tehti, et tegelikult seda, millised need kaartid välja nägid, mida saadeti või mida saadi, et selles projektis ei ole kajastatud, aga iseenesest annab iga projektiga minna veel edasi, edasi ja edasi, aga sellel projektil ilmselt seda mõtet ei olnud, kaarti saamine ka tore. Veel üks näide. Näide sellest, kuidas algne plaan oli väike, aga välja tuli päris äge ja väga võimas. Selle projekti ideeks oli pildistada oma kooli või lasteaia aias ühte puud. Et ma panin siin praegu meie, ehk siis Eesti ette. Meie pildistasime vahtrapuud. Ja mõte oli selles, et pildistame puud. Ja siis töötleme seda pilti fotot arvutis ja laeme pildi ülesse siia ja kogu lugu. Aga välja kukus hoopis selliselt, et see kestis tegelikult terve aasta, kuigi algselt plaani ei olnud, sest sügise piltide juurde hakati panema talvepilte ja pärast hakati saatma ümbrikuga seemneid, mis sealt puude küljest kukkusid või kuskilt maas orjati. Loomulikult, kui
keegi partneritest, väga erinevad riigid olid ka, tegi seal oma Pärna uites teed ja kirjutas juurde, mis kasu see toob, siis loomulikult panime meie juurde seda, mida lahtralehtades kõik teeme. Nii et tegelikult võttis projekt palju suuremad mõõtmed, kui algselt plaanis oli ja pakkus tegijatele, nii õpetajatele kui õpilastele oluliselt rohkem, kui oleks ainult pildi teinud ja seda töödelnud. Et see oli üks väga selline tore projekt ja jällegi ei ole kasutatud seda vaid välja viidud. Ja viimane projekt, mida ma tahtsin näidata, on hästi tore ja Twin Spaces on muide selle teinud. Ja ma panin linki teile ka, et te praegu ei pea seda minema vaatama, sest see on väga mahukas, seal on hästi palju asju. On selle aasta või siis kõikemini eelmise aasta võidutöö vanuses 4-11, ehk siis ka laste ajad. Kuna Euroopas kuulutatakse välja igal aastal paremaid kolmes erinevas vanuseastmes, üks nendest siis 4-11, siis see projekt sai tegelikult esikoha. Idee on väga tore ja väga lihtne, aga kui see tehte lähete pärast võibolla vaatama huvi pärast, siis siin on kasutatud, miks tema just võidu sai, et seal oli väga toredaid töid, et kui siit vaadata, siis nagu näha nimetusest, et need on lemmik loomast või siis koerast tegelikult, et kuidas koer üldse sõber on ja kuidas üldse sõprus, et tegelikult oli sellel projektil väga hea selline idee, et teostada oli teda niimoodi piltidena lihtne, aga sellel idee, et kuidas sõbrad on ja kui kauaks ja mida sõpradega kõik tehakse, et ta oli ka selline hästi selline sügav ja väga armas projekt. Ja tõenäoliselt täitis ta ka siis hästi paljusid neid projekte hinnatakse selliste hindamismaatriksitega ja ilmselt ta täitis ka väga paljusid siis punkte sealt, et erinevad IKT vahendid ja õpetaja vaheline koostöö, laste vaheline koostöö ja suhtlemine, tagasi side, et ilmselt täitis kõiki neid ka. Aga seda saate vaadata ja tutvuda sellega võiduprojektiga siis ise. Aga näiteid ma rohkem ei näita, vaid nüüd ma teeksin kiire ülevaate sellest, et kui te olete juba kasutaja ja kust siis pihta hakata. Et esilehelt sai siis paremas nurgas sisse logida, mina olen sisse loginud. Minu nimi tekib siia. Kena ongi siis pannav tõesti oma nimega, sest teie nimi ja asutus tegelikult on ju seotud ja ei ole väga kena, kui siin on selliseid väikeste tähtedega kirjutatud, et pange hästi korrektselt. Ja Go to desktop, mis siin siis endiselt on inglisekeelne, logi välja on küll eestikeelne, et desktop ehk siis töölaud näeb välja selline, kus algul on uudiseid, mis on Eestis, siis on kiirküsitlus mõnikord saadaval, antud hetkel ei ole, siis on erinevad gruppid, õpetajate toad, kus te olete liitunud, siin saate liituda, siis on õppimisüritused, kus te saate osaleda, veebipõhised, eespool rääkisin sellest. Siis on igasuguseid teavitusi, kui keegi teid kuskile kutsub või siis te olete kedagi kontaktesse lisanud. Ja siin on võimalik ka enda andmeid siis muuta. Järgmine asi sealt profiil. Et ma teen väga niimoodi kiirelt, et siin me pikalt ei peatuks. Profiili võibki panna, ei pea panema, aga olgu öeldud, et tegelikult pildiga ja siis võiks niimoodi enam vähem soliid pildi panna, et mitte väga sellist paljastavat ja ligikutsuvat, kui see just ei ole eesmärks, aga pilt annab päris palju usaldust. Siis te näete, kellega on tegu, kes tahab võib panna avatari, ehk selline joonistatud pildi. Aga siin on teil siis juures, teil on võimalik ennast jäldada, et mida te otsite, keda te millega tegelete, võib jätta panemata. Ma panen veidi suuremaks, siin on nii tillukene see. Siin on võimalik panna, et kas te soovite eedvinningu projekti teha. Mina panin hetkele ei, sest mul on mitu tükki. Kas te eedvinning plussiga olete nõus tegema? Siin te saate veel kirjutada, et mille jaoks, mida te ootate,
ja inimesed saavad vastata. Siin on kontaktid, see on nagu väike Facebook, selline õpetajate Facebook. Siin on võimalik sarnaste huvidega inimesi tegelikult kontaktidesse võtta. Ja siin all tulevad veel minu projektid, ehk projektid on ka seal all näha. Et läheme siit edasi. Ja projektide all on siis inimesel projektid, kui tal neid on. Ja need, mis nüüd aasta lõpeb ära maikuus, siis lähevad kõik projektid lõpetatuks automaatselt. Et kui keegi tahab neid kätte sealt saada ja aktiivseks uuesti teha, siis siit saab. Ja siin on ka ootel projektid, et projekti kinnitamisega läheb veidi aega, siis ta ei ole kuskil ära kadunud, vaid on ootel. Ja kõikide projektide, mis inimesel on, taga on siis võimalus neid muuta ja minna nestimisruumi ja siin on veel variante. Ja kõige tähtsam kogu muidugi projektide juures on see, et kui te tahate otsida mõnda projekti, millega liituda või siis luua ise looge uus projekt, et need on kõige tähtsamad kohad, mida siis siin meeles pidada. Edasi, järgmine nupp siit ülevalt oli leia e-linnereid. See on nüüd hea koht, kus leida või siis panna ise ideid. Paremal pool on kaks sektsiooni, tegelikult isegi kolm. E-twinning on nüüd see, et kui te soovite teha e-twinningu projekti. Ja Erasmuse oma on see, kui te soovite teha Erasmu projekti, mis tähendab seda, et te tahate siduda oma asutuse mingi rahalise vastutusega, teile kantakse raha, kui te saate, kui teile eraldatakse see. Ja siis peab aru andma, kuidas teie projekt käib, et Erasmus on nüüd hoopis teine asi kui e-twinning. Nii et kes otsib Erasmuse partnerit, otsigu siit ja kes e-twinningu, otsigu siit. Ja e-twinning plussi foorum on ka veel tegelikult eraldi, kes soovib. Ja kuidas see otsing käib? Otsing käib selliselt, kui ma valin välja praegu, et meie vanuseaste on 4-11, klõpsan siia peale, siis tekib siia terve rodu. Ma lasen vähe lähemale. Et 23. ma selle pildi tegin. Tänasel päeval on seal tänased kuupäevad, kuidas inimesed otsivad teemade, oleneb, kuidas nad seletanud seda siin on, otsivad ja pakuvad teemasid ja selle järgi otsida on muidugi väga tülikas, et näiteks nemad vaad oma linna tutvustada ja et teie tutvustaksite. Ja kui siia peale klõpsata, siis te saate selle kirja juurde ja on võimalik selle inimesega ühendust võtta, kes seal selle kirja on pannud. Et siit leiab siis projekti ideid, kui te viitsite tõesti kõik neid kirjusi niimoodi ülevalt alla jälgida. Aga kui te loomulikult seda ei jõua teha, siis te otsite foorumist. Otsige foorumist. Sinna klõpsate kas siis mõne aine, võtate seal eelkooli ain või võtate mingi muu asja, muusika või kunsti. Või te võtate mõne riigi või keele, mida te oskate, et selle järgi siis selekteerib ta välja siit kogu sellest suurest hulgast. Need on lehekülgede kaupa, et iga päev tõenäoliselt sealt ei vaata, et niimoodi leiaks teiste ideid. Aga kui teiste ideedest ei taha kuuldagi või nendest ei piisa, siis kasutage seda sinist nuppu kirjuta sõnum. Ja siis te kirjutate inglise, saksa, prantsuse, mis tahes keeles. Eesti keeles ei ole mõtet kirjutada. Ei ole vaja muretseda, et see ei tule 100% õige. Kui te need kirjusid vaatate, siis näete, et ei pea oskama 100% õigesti. Kirjutate sõnumi, et ootate partnerit selle ja sellele teemale ja siis hakkate saama vastuseid, nii nagu need on siin saanud. Keegi on saanud 32 vastust ja nüüd on sellel Ivonal võimalus valida 38 partneri seast, riigi seast, et keda ta endale partneriks võtab. Et selline vabadus kirjutajale ja idee välja mõtlejale ja käijale. Selle kohta on küsida praegu, võite kirjutada jututuppa. Nii. Ei ole praegu, aga läheks siis selle osa juurde, et miks me üldse seda tegema peaks ja kas ta üldse sobib lasteaeda.
et kui kuulda, vaatanud seda jututoast teile, et mis projektides olete osalenud, et tegelikult sobib loomulikult juba see näiteda, et tegelikult sobib projekt õppe suurepäraselt lasteaeda. Ja ta võrreldes kooliga sobib eelkõige sellepärast, et lasteaias ei ole selline nii-öelda aine põhine õppe, et matemaatikatund ja eestikeeletund, vaid on ainete ülene õppe, et kõik on kohutavalt hästi integreeritud ja seotud, et see annab just võimaluse ja sobivus just tegelikult tulenebki sellest, et on lasteaias on võimalik teha e-twinning projekte suurepäraselt, sest on ainete ülene õppe. Ja mis on veel lasteaias? Need olete teie, need on innukad ja loovad õpetajad, kes nagu nii mõtlevad kogu aeg päevast tunnist tundi välja lastele huvitavaid asju ja tegevusi, miks mida teha ja jagada siis seda kellegiga koos hoopis. Laste ja lapsed ei ole surutud veel klassiruumi kinni 45 minutiks ja selle tõttu on nad veel nii särasilmsed ja tulevad kindlasti asjaga väga hästi kaasa. Lasteaias on mugava majakasutus, sest kassu ei pea tegema sellel täpselt sellel kellaajal ja täpselt selle kellaaja nii. Kindlasti on mõtet kaasata lapsevanemaid, et mis tegevustes, et selle saate ise välja mõelda või vaadata, sest lapsevanemate osa lasteaias on kindlalt oluliselt suurem kui koolilastel. Ja ei vaja tegelikult see erilisi tehnoloogilisi võimalusi. Te olete ju praegu kõik internetiga ühendatud arvutis ja peale selle ei olegi praktiliselt mitte midagi vaja, sest pilti teha seda juba teeb iga telefon ja kui teil on internet olema, siis kuna see on veebi põhine, siis ta ei vajagi mitte midagi rohkemat. Võib-olla pakute teie veel, et miks ta peaks või võiks sobida lasteaeda. Et need olid nüüd ju punktid siit, et nii, kellelgi jaoks näpud juba sügelema. See on väga tore kuulda, et näpud juba sügelevad, sest varsti kohe ütleme teile tore uudise ka, mis seda sügelemist, et me aitame sügada, ütleme siis niimoodi. Ja mis lisaväärtusi sellel on? Lisaväärtused on ühed nendest, oleksid need. Et ikka inimesed tahavad teha midagi uut ja huvitavat. Ja nii õpetajad kui lapsed. Ja tegelikult ka huvi pakub see juhile, juhtidele ja ka lapsevanematele. Üheks, mis tegelikult tänapäeval on hästi oluline, nii lapsevanematele kui lastele näidata seda, et tehnoloogia ei ole ainult mängimiseks. Et kuna laste ja laste vanemad on suhteliselt noored inimesed, siis saame selle kaudu õpetada ka neid ja näidata ja võib-olla panna tegema midagi huvitavat, mis ei ole mäng, ainult mäng. Mängida muidugi võib ka. Saada teada erinevate kultuuride kohta. Et kui te mäletate see esimene projekt, kus ma näitasin, et neli kooli ja oli esimese klassi lapsed ja seal tuli meil väga suur selline üllatus, sest Hollandi koolis ei olnud sellised valged karva lapsed, vaid see oli selline kool, kus olid kõik mitte valge nahavärviga lapsed ja meie lapsed ei saanud aru, et miks nad sellised on. Ja me pidime päris palju siis uurima, puurima ja teada saama selle kohta, et kes nad on ja mis nad on. Et küsima me ei hakanud, aga uusime siis koos siis teise õpetajaga, et miks sellised ja kuidas seda lastele seletada. Nii et ise saate teada ja hariduse kohta saate teada, et kuidas miski toimub. Et ta pakub kindlasti teadmisi. Rahvusvaheline suhtlemine ei ole tegelikult ju kõigele igapäevane. Et üks võimalus on arendada, võimaluseks on muidugi arendada võõrkeeleoskust, aga ka lihtsalt suhelda rahvusvaheliselt, et see on mõõde oma ette. Meeskonna tööd teha, et meeskonnas tegelikult üksinda on alati kiirem ja lihtsam, aga meeskonnas võib tekkida selline sünergia, mis tegelikult tekitab väga lahedaid asju.
ja arendada loomulikult oma IT-alaseid oskusi. Tihtipeale Eesti õpetajad on väga heal tasemel IKT vahendite kasutamise osas, nii et kui te satute kuskile projekti, siis käige aga julgelt välja oma ideed, mida kasutada, kuidas kasutada. Nad kõik projekti kaaslased on kindlasti väga tänulikud ja samas saate näha, et mis vahendeid ja võimalusi kasutavad teie partnerid. Aga mured on ka sellega, et ütleme, et need mured tegelikult on rohkem välja toodud kooliõpetajate poolt, aga loomulikult lasteaedana taienevad täpselt samamoodi, et kust ma võtan selle aja, et praegu te istute tööajal ütleme, iseenesest on teil võimalik ju seda sama teha homme, ei homme te ei ole tööl, esmaspäeval samal ajal, teisipäeval samal ajal ja siis tegeledagi sellega. Et õpetajad tavaliselt teevad seda töö välisel ajal või vähemasti otsivad partnereid ja sõlmivad seal sidemeid. Nii, mis on alustamiseks lihtsalt, kas algatada ise või liituda? See on nüüd väga maid küsimus, et mina isiklikult olen see, kes tahaks algatada. Et need, kes tahavad asjal nii-öelda sarvist haarata ja ka nendest kinni hoida, et kui te tahate seda asja natuke ise juhtida ja koordineerida, et siis on mõtet ise algatada. Aga algajale on tegelikult päris tihti soovitatav ikkagi liituda kellegiga, et mitte algatada. Et võib-olla siin ei ole ühest vastust. Liitumine on lihtsam, jah. Algselt liituda võib-olla, kui veel julgust ei ole, aga julgehundi rind on rasvane, nii et seal kaotada ei ole mitki. Eestlased on nii kohusetundlikud, et kui nad midagi tegema hakkavad, siis nad teevad selle ära ka. Aga algatada ise või siis liituda. Kaks varianti, rohkem pole. Keeleoskus. Et sellest oli veidi juttu ka, et keelt ei pea tegelikult hästi oskama. Ajate sellega läbi, mis teil on ja keegi selle pärast tahanda. Partnereid võib kaduda, et kui on väga vähe partnereid, siis võivad mõned ära kaduda ja ei saagi edasi teha, kui ühtegi partnerit enam ei jää. Selle jaoks ongi mõttekas võtta tegelikult mitte üks partner, vaid mõned. Mis see mulle annab? No, saate midagi huvitavat, saate areneda. Saate keeleoskust arendada, IKT-alaseid oskusi arendada, nii et annab ta kindlasti palju. Ja kui hätta jääte, siis Eestis on oma kasutajatugi, kõikides riikides on oma kasutajatugi ja Eestis koordineerib seda HITSA innovatsioonikeskus. Eestis on liitunud praegu umbes 650 kooli ja 100 lasteaeda. See ei tähenda seda projekte neis kõigis oleks, aga liitunud on. Ja riiklik kasutaja tugi tähendab seda, et on olemas inimesed, kes teile nõu annavad, kui teil mure tekib. Ja nüüd on see koht, kus nendel, kellel näpud sügelevad või veel ei sügele, toimub 24-25 aprill, neljapäev reede, Pärnus, Strand Hotellis, kahepäevaline lasteaedade algkoolitus. Sinna on oodatud kõik need, kes ei ole algkoolitust veel läbinud. Et osad ilmselt on läbinud, aga oodatud on need ja teie kolleegid, kes võib-olla siin ei ole, lasteaedade algkoolitus Pärnus. Et selle jaoks on meil registreerimise link ka olemas. Et selle ma tõstan siia kohe, et pärast te võite selle linki kaudu registreeruda. Ja on olemas Eesti blogi sopruskoolid.blogspot.com, kus kõik värskem info on kõige ees ja samas on siin olemas koht, kust saab küsida abi, vaadata videojuhendeid algajatele ja ka koolituste info kõik tuleb siia. Ja selline blogi jookseb kogu aeg, et kui siin on kutsekoolide webinari materjal või video üleval, siis tõenäoliselt homme ülehomme on siin juba lasteaedade oma.
ja küsige abi Edvingu mentorilt. Tähendab seda, et kui te sealt avate, siis Eesti on kaetud inimesega, õpetajatega, kes on Edwininguga tegelenud ja nad teavad sellest päris palju. Ja küsige julgesti nendelt abi. Te võite vaadata piirkonna järgi, kui te võtate lahti, seal on inimesed koos kontaktiga all. Te võite küsida kirjateel või kutsuda lausa mentor lasteaeda, kui te näiteks soovite 7 või rohkemale õpetajale väikest koolitust, siis on võimalik kutsuda isegi inimest lasteaeda, et ta teeks teile väikese koolituse. Nii, siis tekkis veel siin küsimus enne lõppu, et aga kui kõik partnerid kaovad. Edwinning on selline asi, et mitte midagi ei juhtu, kui asi ei õnnestu. Need juhtumeid, et partnerid kõik kaovad, võibki olla ja siis lihtsalt projekt nii-öelda hangub ja õppeaasta lõpusta lihtsalt pannakse kinni ja mitte midagi juhtunud ei ole. Endal jääb veidi mõru maikaga, aga tegelikult midagi ei juhtu. Järgmise korrani ja järgmine kord õnnestub kindlasti paremini. Et see nüüd ei sõltu teist. Kas loengu materjalid on pärast kusagil saada? Te mõtlete praegu seda. Ja see hakkab saada olema kõik webinari materjalid on üleval video täna lehel haridustehnoloogid.ee. Kõik need webinaarid on üleval, kui oli selles küsimus. Haridustehnoloogid.ee on see aadress siis ka. Ja see nüüd oli juba, see slaid oli, et hakka kasutajaks, hüppa kellelegi siis juurde või paku ise idee, kavanda, registreeri ja hakka ellu viima. Aga reaalselt, nii nagu te siin juba kuulsite, võib kõik teisiti minna. Nii aja osas, nii partnerite osas, kui kõikide muud asjad osas, aga kuna mingeid väga kindlaid plaane ei tasu võtta, siis ärge sellepärast muretsege. Ja hästi kiirelt me peame nüüd kohe lõpetama hakkama, on soovitusi, mis teie õpetajad öelnud teile edasi. Lasteaia koolitustel, mida me oleme varem teinud, nad on hakkunud selliseid variante. Idee olgu selge aru saada, kestus olgu käem lühem ja tegevusi vähem. Partnerite arv ei ole oluline, oluline on kvaliteet. Koostöö, mida rohkem, seda parem. Nähtavus, pange välja, emad isad tahavad ka näha. Igal tööl on autor, pange kas või eesnimi lapse eesnimi juurde. Ja teavitage kindlasti edutmisest oma direktorit, sest see, mida te teete, on oluline asutusele. Suured tänud teile kuulamast. Meie aeg on läbi. See link, mida me jagasime, annab teile võimaluse registreeruda koolitusele või siis külastada blogi ja küsida abi, kui abi on vaja. Aga kõike head teile ja head nädalavahetust!